Ok. Sí. Ok, ta bisa e senso aki a tuma lugá pa promé bia tempu ku Sirin, Serenio, tabata gobernadó di Siria. I tur hende tabata bai pa wòrdu registrá pa e senso, kada un na su mes stat. I José tambe a sali for di Galilea for di e stat Nazaret, pa bai Hudea na e stat di David, ku yama Bètlehèm, pasobra e tabata di e kas di famia di David, pa wòrdu registrá huntu ku Maria, kende tabata kompartí kuné i tabata spera yu. I a sosodé ku miéntras nan tabata ta ayanan, e dianan a keda kumplí pa duna lus, pa duna Pli pa e duna lus. I el a duna, i e dia, sorry, i el a duna lus na su yu hòmber primogénito. El a lor'é den paña i a pon'é den un pesebre pasobra no tabatin lugá den posada. I den e mesun region tabatin wardadónan ku tabata keda den e sabananan i ku anochi tabata tene warda riba nan tou di karné. I di ripiente un angel di Señor a presta, presentá nan dilanti, i e gloria di Señor tabata resplandesé tur rònt di nan, i nan a spanta mashá. I e angel a bisa nan, No tene miedu, paso mira, mi ta trese bon nobo di gran goso pa boso, ku lo ta pa henter e pueblo. Sí, Glenn, bo sigui? Na 11. Versíkulo 11 te ku 20. Aha. Pasobra awe den e stat di David a nasi pa boso un Salbador, kendo, kende ta Cristo e Señor. I esaki lo ta e señal pa boso, boso lo haña un beibi lorá den paña i drumí den un pesebre. I diripiente a paresé huntu ku e angel un multitut di e ehérsito selestial, dunando alabansa na Dios i bisando, Gloria na Dios den alturanan, i na tera pas meimei di hende ku ta agrad'é. I a sosodé ku ora e angelnan a laga a laga nan i a bai shelu, e wardadónan a kuminsá bisa otro, Laga nos bai Bètlehèm awor i mira e kos aki ku a sosodé i ku Señor a partisipá na nos. I nan a bai purá i a haña Maria i Hosé i e bebi ku tabata drumí den presebre. I ora nan a mira esaki, nan a partisipá loke a wòrdu bisá na nan tokante di e yu aki. I Tur ku a tende esaki a keda strañá di e kosnan ku e wardadornan a konta nan. Ma Maria a warda tur e kosnan aki i a keda pensa riba nan den su kurason. I e wardadónan a bai bèk glorifikando i alabando Dios pa tur loke nan a tende i mira manera a wòrdu kontá na nan. Hopi nos ta bai lesa den E deseado de toda la gente. Ta tin pregunta asina leu? Of ta tin ruman ta kere comenta algo tocante loke nos a lesa? Na, mi ta, segun mi ta lesa, Mi ta bisa kon e nansementu di Hesus tabata algu masha grandi mes, pero nan ta bisa asta den e versíkulo ta bisa, na e versíkulo 12 e ta bisa esaki lo ta e señal pa boso, boso lo haña un beibi lorá den paña i drumí den pesebre, i diripiente a paresé huntu ku e angel Un multitut di ehérsito selestial dunando alabansa na Dios, bisando, Gloria na Dios den alturanan, i na tera pas meimei di hende ku ta agrad'é. Dus e wardadónan a mira tur e konan aki, pero aki nan a mira kuantu ya e tabata pa e hendenan ku. a a manera ta bisa i na tera pas meimei di hende ku ta agrad'é. Ke men no tabata niun dje señalnan ki no tabata pa e hende ku nan a bisa un ta tin interes. Sí, mi ker aña di dus. Ta p'esnan ku agrad'é ta nan ta haña e te e señalnan aki. Ok. Bon punto. Nos ta bai un tiki mas diep den dje. Ta tin mas rumannan, ta tin mas komentario ku nan a saka afó, algu ku a resaltá. Sigur nos ta lesa. Awe tambe mi ta bisa segun ku nos ta agradá Dios, nos ta biba pa agrad'é, nos ta ripará ku e ta ku nos, e ta mustra nos kosnan. Pero ora nos biba kon ku ta, kon ku para keda, ni maske ku nos ta konfesá ku nos ku nos boka ku nos ta sirbi Dios, nos no ta mira nada. Ta tin mas comentario? Ja. Ahí ku bo bisa Maria mes. Entonces ta bisa den e versículo 18 y tur um, sí, versículo sí, ku 18 y tur ku a tende esaki a keda strañá di e kosnan ku ku e wardadónan a konta nan. Ma Maria a warda tur e kosnan aki i a keda pensa riba nan den su kurason. Yo mi eigenlijk por mira ku ta tiki tiki ku nos bisa Maria mes ku a haña Hesus no tabata sa tur kos ainda de ke se trata. Yo men di el a hañ'é sí, pero ta tiki tiki e ta manera bin komprondé Ta ken realmente Hesus ta? Ta ken e yu ku el a karga nuebe luna aki? Ta ken e ta? Oye, dus aki nan ta mustra bo tambe ku hopi be kanando ku Hesus nos no a komprendé ken e ta. Maria karga Hesus sin ainda a komprendé ta ken Hesus ta. Esei, esei mi kier a highlight. Okay. No, Amen. nos ta Sí? E ta, e ta, e ta, e ta importante ku ruman Steven a hali an paso semper mi ta keda puntra, ta kon bin anto? Kon por ta? Ata, ata Maria ta kreyente, ata e angel a bis'é ken Hesus ta, ke ta yu kiko, dikon awor e sa? Pero bèrdat manera ruman Steven a bisa. Pero Dios, akinan ta mester mira un parti, pasobra Dios no a duna Maria tur kos. Henter e, laat ons bisa henter e, e bèrdat. El a duna e wardadónan un parti, el a duna Maria un parti, el a duna Simon un parti. Dus si nan mira tambe awe ta mesun kos ku laat ons bisa e ta duna Sandra un parti di un komprendementu, e ta duna hermana Glenda. Anto nan ta mira e ora nos bin huntu e e pùzel ta plak forma eigenlijk e cuadro completo. Dus nos cada un Dios ta, ta touch nos di un, un, un manera. Sí, mi quiero bisa. Roman, Steven, bon dia. Bon dia. E lokual ku brother Steven ta papia e ta kuadra pasobra si bo wak bon Den e Bijbel tambe ta p'esei ta siña na liña riba riba ordo riba un tiki aki un tiki allá. Te men e ta duna abo so e pakete pero e ta partié. Ke men awor ku bo ta papia anto tiki tiki bo ta komprendé kon nan. Ke men ta parti un tiki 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 anto bo ta hinka manera bo ta bisa e pùzel ta plak e ta drenta otro. Juist. Bon. Nos a sigui ora ei. Nos ta bai lesa. E, e Rei di Gloria a baha pa bira humanidat. E ambiente rondó di dje riba tera tabata brutu i fis. Amen. E ta papiando akinan di e, di e kaminda e lugá ku nan a keda. Ke men di nos por mira kinanan ku Hesus a baha, anto el a bira humanidat, ke men a bira meskos ku nos. Su gloria a keda tapá. pa su mahestat no ta un obheto di atrakshon. Ke men di e mes era kita un style di bisa òf tapa su su gloria, su mahes pa su su mahestat, pa e no ta un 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 obstákulo pa ban bisa pa hendenan ta bin serka dje pasobra e ta Dios, pasobra nan ta mira su gloria. Ke men e a evitá tur ostentashon eksterior Rikesa, honor mundano i grandesa humano no por salba niun alma for di morto. Hesus a proponé ku ningun kumplimentu di naturalesa terenal lo a atraé hende na su banda. Solamente e bunitesa di e bèrdat selestial mester a atraé esnan ku a siguié. E karakter di e Mesías a ser prediká hopi promé den e profesia i e tabata deseá pa hende asept'é pa e testimonio di e Palabra divino. Nos por a comprende te aki nana? Sí, no, no sé qué. Esaki nos ta saqué for di capítulo 4, Un Salvador os es nacido di e buki El deseado de toda la gente. Rumannan por a comprende loke m'a lesa? Sí, e ta, e ta, e, e ta awe ta komprondibel bèrdat, ruman Sandra, pasobra e nan ku hende mira ku Hesus tin e gloria, anto bo no ta apseptá ken abo ta e ora ei pa bo hiba un bida manera Hesus, pasobra lo mi bisa, no, ta pasobra mi ta Dios e por hasi tur kos bon. Pasobra ta Dios e por stima su su enemigu. Ami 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 ta Dios, awel ta p'esei pekador mi ta. Mene hopi ta pensa ku bo bo no asina mes awor aki bo ta tende ku nos por bira perfekto, nos tin ku nos ta keda hasi piká ta tur Hesus bin e ta kaba di kita e e e e E sintimentu di hasi piká ei fe nos di nos mes, nos por mira riba Cristo, biba meskos ku Cristo sin peka. Ta p'esei e e e gloria di Hesus lo no lo no tabata bon si el a keda kuné, pasobra e hende lo a bai husga ku e ta hasi bon pasobra e tin e gloria, òf Amén. no? Asina, manera hermana, hermana Ishma a spliké. Dus el a baha bira humanidat, ke men el a baha Humanidat, juist, sí. meskos ku nos, ke men nos no tin excuse pa bisa, manera ruman Ishma a bisa, ke men el a baha te abou. Anto segun nos ta sigui lesa e ta bai mustra bo kuantu aña e tabata tin ku el a tuma dus e naturalesa ku tur eseinan segun nos ta lesa. Pero e parti aki ta hopi bunita pasobra e ta bisa ku el a el a laga pa pa hende por bini asept'ele pa medio di e palabra divino. Ke men e palabra eigenlijk ta e mes, pero el a bin humilde, e no a bin ku tur su gloria, ku tur su mahestat. Amen. Mi por a puntra algo? Sí, ruman. Um, ora Jesús a bini no como humanidad, no? Ah, mi por bi, mi por puntra si kita um, Blo bashí el a bini den e sentido blo bashí ku mi ke men ku nada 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 di e gloria ke ta tin ke men dependiendo solamente di e Tata ke men mene ami aki bashí bashí. Asina mi tin ku wak e? Asina mes. El a depende di su Tata completamente. Pasobra nos tin ku komprondé ku el a nase meskos den e sentido el a nase meskos ku nos ku Nos a bin den bariga di nos mama. Segun nos ta krese den bariga di nos mama, Dios ta a kuida nos. Segun nos a nanse, Dios a kuida nos, El a protehá nos, El a keda duna nos konosementu segun nos ta krese, Samuel. Amen. Segun nos ta krese, El a keda duna nos. Su konosementu. Anto Dios den e kaso aki e Tata a duna Maria e konosementu pa e por a guia Hesus. Keme ora Hesus a nase komo beibi, e no tabata tin e konosementu di shelu, e no tabata sa nada. Ta e ora ei Maria ta instruyé ku e palabra ku nan tabata tin e tempu ei, e rolnan, el a keda instruyé, anto e ora ei Hesus tabata haña konosementu. Tin e tèks di Beibel ku e tabata krese den den estatura, e tabata krese den konosementu tambe. Bo por a kue, Steven? Anto nan nos por mira kon kon Hesus a dependé kompletamente di e di su Tata i e tabata studia e Palabra tambe. Amen. Hesus no a bin ku un sabiduria di shelu ora ku el a nase. El a bin optené e konosementu tiki tiki ora ku e tabata krese. Por bisa algu? Sí. Mira kon maravioso Dios su kosnan ta, no? Paso den mesun momento tambe tin para skibí ku e Palabra a bira karni, e Palabra tabata Dios, e tabata ku Dios, el a bira karni. Ke men di, sin embargo, tòg e tabata 100% humano, pero 100% Dios, anto na e mes momento anto e mester a siña konosé tur e kosnan ke men di pa e yega na su su volheid, na su plenitud, kon ta bisa. Amen. Tiki, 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 Primer tiki, ta asina. bisa ku el a, el a baha, el a, el a, e Rey di Gloria a baha pa bira humanidat. El a bira humano, el a bira un, un ser meskos ku nos. Amen. Ki maravioso. Ruman Sandra, Sí? ke men ora si bo wak bon, eigenlijk nos tur mayor mester tabata ta yená ke sabiduria di e Palabra di Dios, e Bijbel, pa ora ku nos yu nase, òf promé ku nos yu nase mes, ku si bo ta bezig den e Palabra di Dios, anto e yu ta nase prepará. Ta meskos ku e komementu tambe. Ke men si bo ta kome bon semper nan ta bisa ora ku bo ta na barika bo por kome tur kos. Ke men si bo tin e palabra komiendo bon e yu ta nase prepará ku ora ku segun e ta grandi e tin konosementu fe den barika di e palabra. Paso ta atrabes di bo ku bo pensamentu ku bo kosnan e yu ta haña kon ta bisa e kuminda p'e krese anto ora ku e nase abo ta sigui gui'é inke ku e prushon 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 so si bo no papia ku un yu òf bo no siñ'é e ta keda bashí. Amen. Nos ta bai na e parti ku nos a debe hermana, e Lucas dos, 52, kaminda e ta bisa, I Hesus tabata krese den sabiduria i estatura, i den grasia serka Dios i hende. Ke mende akinan nos ta mira ku Hesus tabata krese den sabiduria i estatura, ke men segun e tabata krese bira grandi, e tabata krese den sabiduria tambe. Men kinan e no ta bisa Hesus a nanse ku sabiduria. Esaki nos nos ta den Lukas dos, ke tu bai, versíkulo 52. Ke men di kinanan ta Beibel ta mes ta bisa nos. No ta nos palabranan, p'esei mi a bisa Steven ku e teksto di Beibel pa nos por pa nos por konfirmá loke nos a papia. Nos e mester a lanta, mesun ko ku kualke otro hende ta lanta, krese, wòrdu eduká, siña obedensia. Dus tur lokual ku nos mester siña, e a siña. Dus si nan bo ta mira ku Hesus e tabata un Salbador Bèrdat laga nos bisa ku pasobra el a biba e bida manera nos tin ku bib'é pa nos por salba. Entonces asina el a bib'é El pa. a mustra nos un ehèmpel kon nos tin ku biba e bida. Sí, despues ei mes por bisa ami ta e kaminda, bèrdat i e bida. Anto Dios asina bo ta mira ku tur loke Hesus a hasi ta toka na nos pa hasi. Pues hoy bebo te wak Hesus, bo ta mir'é komo e a hasi sierto ko, pasobra ya, te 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 ta Hesus, ta p'esei el a hasi tur loke el a hasi, pero e ta mustra nos ku no ta bèrdat, el a hasié, tur loke el a hasi el a hasié sí, pero el a hasié tambe ku nos por imit'é. El a hasié, pero pasobra el a tene na su Tata. Sí. Anto p'esei e por hasi nan, ke men no ta pasobra e tabata Dios, pero tabata pasobra e tabata obediente na su Tata. Anto mi ta bai pa e parti ku ruman a ruman Dalis a a puntra despues. Esei ta bèrdat, nos mester ta tene na Dios, konsagrá na Dios, studia Dios su palabra, keda kontempl'é pa e pa nos por reflehá Hesus. Anto pa asina nos yunan por reflehá, por mira tambe den nos Hesus. Nos mester tin e karakter di Dios. Anto pa nan por mir'é, anto e ora nan tambe por tin'é pasobra asina nos tambe ta siña nan. Segun mi den den Beibel tambe ta bisa bo ku bo mester Bo ta bisa, Hiba e palabra, dus bo mester papia e palabra, mi ta kòrda e teksto ora aki, presis awor aki. E ta bisa ku bo tin ku dus trese e palabra pa bo yunan, anto ta kòrda di generashon pa generashon. Pero Mandamentu. Sí, pero bo ta, bo tin un parti, pero awor aki mi no ta kòrda e teksto. Deuteronomio Bo seis. ta bisa, Bo tin ku Deuteronomio 6. No, no estoy con él. Nos keda na Deuteronomio 6, pero nos ta keda na Lucas. Nos ta bin bek. Mi dia di trabou kaba pa awe. Anto mi tin un meeting dos ora. No mai sabi. Seis versículo shit. Seis shit. I ku nuebe. Sí, sí. Sí, Deuteronomio 6, versículo 7 ta bisa, Siña nan ku tur diligensia na bo yunan i papia di nan ora bo ta sinta den bo kas, ora bo ta kana riba kaminda, ora bo ta bai drumi i ora bo ta lanta. Ke men di nos tin ku siña nos yunan e palabra tur momentu. Anto i akinan mi ta mira ora mi ora mi lesa ta bisa siña nan ora bo ta sinta den bo kas, ora bo ta kana riba kaminda, ora bo ta bai drumi i ora bo ta lanta. Mi ta mira kinanan e e e tres kultonan ku nos tin ku ku nos tin ku hasi. Tin mas bia kinanan, pasobra ta bisa bo asta ora bo ta kana riba kaminda bo por siña bo yunan e palabra ki mi segun bo ta traha tambe paso segun Hesus tabata traha e tabata kanta. To mi ta kere su tata tambe lo ta papia di e palabra ku su tata kon ta bisa terrenal, ban bisa su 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 kualante komo su tata ku tabata José, mi ta kere tambe lo tabata siña e e palabra, ma di manera so ta bisa ayer e tata ta e saserdote e tin ku hasi kulto ku e famia tur dia, enton esei a wordu enkargá na na José pa hasi. Dus nos ta mira kinanan ku nos mester hasi kulto ku nos yunan, Pa nos mes e ta bon i pa nos yunan tambe, pa nan por mira ku nos mester keda den e presensia di Dios. Nos mester tin komunion ku Dios. E ta bisa nos aki nan nan kuater bia, segun mi. Mi mester siña nan tur diligente ora bo yuna, abo yuna i papia di nan ora bo ta sinta den bo kas, ora bo ta kana riba kaminda, ora bo bai drumi i ora bo ta lanta. Imagina mi ta mira kuater bia. Nos por, nos ban bisa nos por hasi kulto. Pasobra ta bisa nos mester ta eigenlijk papiando di e palabra di Dios. Pero e ta manera Dalis a bisa. Ta tin mas komentario riba e parti? Sí, mi ta tin un komentario pasobra m'a keda tòg n'e parti kaminda ku. e e e Hesus den e mundu. Anto ora bo bai na Juan unu na dies, no ta lesa pidi, e ta bisa e tabata den mundu i e mundu a wòrdu traha dor di dje i e mundu no tabata konos'é. El a bin serka esnan ku tabata di dje i esnan ku tabata di dje no a risibié. Anto ami ta kere esnan ku ta dje akinan tabata e hudiunan. Anto esnan i esnan ku tabata di dje no a risibié, ma tur esnan ku a risibié, na na nan el a duna e derecho pa bira yunan di Dios, esnan ku ta kere den su nòmber, ku no a nase di sanger, ni di boluntat di karni, ni di e boluntat di hende, ma di Dios. Anto akinan mi ta mira, mi ta bisa, Wak, e tabata tin tur e gloria, el a baha, el a haña e parti mahos, fis, pecaminoso di nos. Mi rumannan, boso ke sa kon horibel, teribel e e e e karni ta, mi ta papia di e karni pekaminoso. E karni, anto e lucha ku nos tin kontra di e karni ku despues ku nos ta mira ku nos a haña Hesus, ku nos pone tur nos konfiansa den dje, ku ta e ta esun ta úniko ku su Spiritu Santu por yuda nos bringa ku esei. Dus no laga nos desbaratá e forsa, e trabounan, e wèrking di e karni kontra di e spiritu. Pero e spiritu ta mas fuerte, anto ei den Hesus a a a haña viktoria ku nos tambe por hañ'é awe. Dus e di bèrdat e tabata 100% Dios sí, pero e karni ku el a tuma ei ta ta 100% humano, 100% pekaminoso, ke men di einan di bèrdat e lo e mester a siña e sin hasi piká. E mester a siña serka su mama ku segun Hesus Dios tabata dun'é. Paso e ta papia bien den esei tambe di ku nan a mira e Palabra a bira karni i a i a biba meimei di nos, i nos a mira su gloria, gloria manera di e uniginito di e Tata, yen di grasia i bèrdat. Dus, un ta cuestion paso no paso e tabata Dios e por a cargu'é of no kiko no no desbarata e carni paso e carni por haci bo peca paso e carni ta hopi malo paso algo daña nos nos a a hereda di Adam cu Eva anto Hesus tambe a hered'é esey mi kier a djis mi sa cu nos por a comprende para ketu na dje. Sigur sigur mi ruman. E ta un parti hopi importante pasobra hopi bia nos ta pensa ku òf ya nan ta bisa anto ku Hesus no haña mesun naturalesa humano ku e por ta tin e tendensia pa hasi piká, ku e no por a kai den piká. Pero e ta tin e mesun naturalesa, mesun karni ku nos tin, mesun, el a pasa den tur kos, pasobra Bijbel ta bisa ku el a pasa den tur kos meskos ku nos. Esei ke men di foi el a pasa den tur kos meskos ku nos. Tur e kosnan ku ta bin den nos mentenan tambe a bin den su mente, pero e sí a rechasá tur, e sí a a vense tur. Dikon el a vense? No pasobra e tabata e tabata Hesus, pasobra e tabata Dios, pero el a vense pasobra el a keda tene na su Tata. El a keda obediente na su Tata, el a keda pidi orashon, el a keda bai den komunion ku su Tata tur momentu. Anto esei el a Amen, duna amen. duna nos komo ehèmpel ku si ora un tentashon bini, nos bai na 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 nos Tata, tambe nos ta nos tambe ta wòrdu liberá di e tentashon ei, pasobra Dios ta saka un salida tur ora pa nos. E tentashon ta bin, ta mesora nos nos ta bai kai. E ta bin, e ta keda bin, e ta keda, e ta bai bin, e ta bai bin. Anto nos ta haña e chèns pa nos bisa, Señor, yuda nos, yuda mi, Señor, mi no por, pero mi sa ku bo t'ei, yuda mi pa mi vense. Anto Amen, Dios ta amen. Dios ta Asina manda mes. su angel pa skapa nos di e tentashon ei, anto nos por sali vensedó, nos por tin viktoria riba piká. E Spiritu Santu tambe ta bisa nos, Hey, bo no ta riba bon kaminda. Bira djei abanda pasobra bo ta bai kai den un buraku. Dus nos mester skucha tambe ora ku e ta papia na nos, anto pa nos mester ta obediente manera Hesus tabata obediente. Danki ruman Sandra. Mi a haña mi kontesta. Anto mi por bisa pidi aki si ku a nos a skohe pa rechasá kuainan. Nos tin e skoho. Tin bia, hopi bia, bo ta rechasá e Spiritu Santu komo hende, anto skohe p'e karni, kaminda ku nos por skohe p'e otro banda tambe. Amen. Exactamente. Paso piká ta un eskoho. E no ta un, un, un kos, ban bisa, nan ta bisa, nos a nase pekador. Nos no a nase, nos no a nase pekador, nos a nase ku un karni pekaminoso, un karni ku tin tendensia pa hasi piká. Pero un baby no, no sa ku e ta hasiendo piká, pasobra e no, e no sa, e no sa nada. Si bo no dun'é di kome, e no sa. Dus e por ta hasi piká, e por ta hasi piká ban bisa. Dus bo ta kuminsá na hasi piká ora bo ta ora bo ta bewust ku bo ban bisa bo ta bisa ok mi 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 ke mi ke un apel pero mi sa ku mi no tin mas di kome apel. Dios ta bisa mi bo tin ku kome bakoba pero mi mi ta bai kue e e apel pasobra ta e apel mi tin gana di kome. Pero i bas kohe e apel pa kome pero sabiendo ku bo ta sa ku e bakoba bo mester a kome pasobra e bakoba ta mihó pa bo. E asina nos ta hasi ku piká tambe. Pa mi no bai den otro kosnan pa misa mas fashelu, pero e e e piká ta mi ta skohe pa hasié, no ta enemigu ta pusha mi pa hasié tampoko manera nos ta pensa, enemigu ta pone e tentashon pa nos, enton nos ta disidí si nos ta si nos ta kai den e tentashon si òf no. Si, ta tin un man, ruman a ruman Sotis. Of Sherwin. Ruman Sherwin. Ruman Sherwin, bo. Mi tin un pregunta awe meinta. Sí? Spera mi un kontesta. Paso, um, m'a ripará hende Nos komo ser humano semper ta defendé Dios. Semper. Mi pregunta awemente ta, si nos ta bisa ku Hesus tabata 100% humano, ta bèrdat? Tabata 100% divino tambe. Amen. Awor, ora ami ku bo, of ora nos aki tabata chikitu, nos ta kòrda den nos bida ku nos a yega sin koe mala mucha? Kada hende pens'é. Anto mi pregunta awe ta, Hesus hasi koe mala mucha ora e tabata mucha chikitu? Mi ta skucha. No, ami no ta kere Hesus lo hasi koe mala mucha ora e tabata chikitu. Abo. Mi no ta kere. Ami a hasi kos di mucha, di mala mucha. Awor, bo Pero, sa ripará pero, ku ora bo yega na hende, pero tur mi hende por ta a bisa papia, bo. hermano, brother. No, no, ta, ta djis mi ta expliká bo, no? No, paso brother hasi un pregunta, pero brother laga mi kabi kontestá, no? Ah, bo, ok, bon. Kòrda bon, Hesus a wòrdu instruí for di na chikitu, no? Anto e tabata sa, for di chikitu e tabata, nan tabata siña de kua tabata su propósito tambe. Ku el a bin riba e mundu aki. Awor ami no a wòrdu instruí pa kua, pa mi sa kua ta mi propósito. Ta na grandi aki mi ta siñando ke tu bai kua ta mi propósito. Esei no ta un excuse pa mi bisa sí ku a m'a hasi malu, pasobra tòg e Spiritu Santu ta bisa bo bo ta riba un mal kaminda. Dus ora bo ta mucha ku bo ta hasiendo kos malu, e Spiritu Santu tòg ta bisa bo, No hasi tal kos. Ke men di nos no ta nos so tòg. Ke men di ta na nos a keda na final ku nos a skohe tòg robes. Apesar ku nan no a lanta nos ku pa nos sa kiko ta nos propósito. Esei no ta un excuse. Bon, pasobra nos tin e Spiritu Santu. Skucha mi bon. Skucha mi bon i pensa bon. Ma mira atrobe, nos ta bolbe defendé Hesus. Sherwin, bon dia. Sí. Sherwin, eh, hasta pida aki. Hesus, ora ku Maria tabata ta buska Hesus, Hesus no tabata ta tei. Hesus no a bisa Maria ku e ta bai resa den tèmpel. Maria no a busk'é, loke nan a bèñ'é den tèmpel ta resa. Esei tambe ta un kaminda e no a bisa nos, si no bisa nos mama unda nos ta bai. Ma Hesus a bai sin bisa Maria unda el P'esei a mi a bai. bisa ku Pero, Hesus pero tambe, no, mi por e bisa ta kos tin e ku parti divino den dje. Nos tin e parti divino den nos? No. E me, ora bo ta bisa bo ku Hesus no peka nunca, fe ora ta mucha bira. E peka nunca. Awor mas si e ku nos mes komo e ser humano. Nos a peka ora nos ta mucha? Ma bisa kada hende pensa. Oh? Ruman Ronda ta kere bisa algu. Sí, Ruman Ronda? splika Ronda. No, ta un pida chikitu, paso manera Hesus um, ruman Sandra mi ta kere ta bisa ku Hesus taba a bini ku un propósito, pero profesia ta bisa ku 12 aña e ora e tabata sa um, su propósito pakiko el a bini. Ke men loke Sherwin ta bisa, ke men no ta um, no ta fe mucha e tabata sa e propósito paskiko e tabata tei. Pero e e eksplikashon di kon e no la pega mi ta tende di otronan. Sí, vai, nos tin un kombersashi, sí, eu tin un ko bon pa nos para ketu riba dje ta ku Ora bon, e e mai wak, e ta kuminsá na skohementu dje mayor. Ok, dus skohe ken ta bai, pasobra Hesus dikon e nan no a skohe niun otro hende? Un ta Maria den henter e pueblo ei. Dus tin un rason dikon ta Maria. Tin un tin un rason dikon ta Hosé. Ke me einan kaba bo ta mira e propósito no ta kuminsá na e yu ku a nanse, Si no e ta kuminsá n'e mayor. Bo konosé e mayor no tin un un know-how. Nan a bisa asin ku nos mes no ta spiritual kon nos ta hasi eduká un mucha spiritual. Exacto. Bo dus e ta kuminsá na e Dios kohendo e mama ku e tata. Òf mihó bisa e mama entre tata i kriansa. Bo manera anto e nana bo ta bin awor ku Maria ta haña instrukshon di un di e angel kon e tin ku lanta Hesus. Anto hopi be den nos kaso, hopi be loke ta bai robes ta manera nos a bisa no tin e parti spiritual o ke t'ei mes e ta mas o menos. Dus bo ta lanta gewoon nan bisa tussen haakjes pa bo kuenta un style. Anto pasobra bo no tin e e edukashon di shelu. De souiso tin meta na na un tiki grandi nei bo mes ta kuminsá despues bo ta desviá despues bo a bai despues manera mi ta djis pa mi konta un kos den chikí manera ta tin un un mucha hòmber ta bisa mi el a lanta fu chikí den iglesia despues el a bai e ta un pia den un pia afó despues el a bai e di tur e tempu ku mi ta den iglesia awo mi ta komprondé sierto kos. Pero eigenlijk ta fo'i chikí e mester wòrdu guiá di e ko'i. Dus ta natural ku e hende ta lanta bèsti su koba so ta ta ki otro mai por hasi. Bo Dus bo ta wòrdu lagá, nan si mi a wòrdu pa bo kuenta, anto despues te ora bo enkontrá ku Cristo. Anto einan e ko'i no tabata asina ku Hesus. La mi pone, la mi pone asina Fo'i aki, Steven. chikitu, deseado tur la gente bisa, fo'i chikí, su mama tabata haña instrukshon kon pa lant'é. La mi pone asina aki. Sí. Manuelito yega asi ku e mala mucha, bo sa hala su atenshon? Sí, Manuelito ta. Samuelito. Wa, loke mi ke, mi ke pone Pero, asina aki. pero, brother, bro, brother, no, no, wak, wak aki, no ta wak Jesús. I No, know no you. ta wak Jesús. Pero Juan awo. Ki nos por bisa di Juan? Asina mes, net mi ta bai explica bo di Ta Juan tin tambe. caminda, ta tin caminda ku anden Bijbel ku a bisa ku Juan a peka? Pero Juan wa a Bijbel, caminda ku Juan a tende, peka? Bijbel ta bisa bo, nos tur a falta ke gloria di Dios. Nos tur ke men sin excepcion di niun hende riba e mundo aki. Juan tambe tur. Awor. Nos tur a falta ku e gloria di Dios. Anto awor nos a bira riba e mundu aki pa nos a siña ku bòshi fayo ku yenko. Awor nos no ripará ku Hesus ta un eksepshon for di tur tur hende? Ta Dios e ta. Ei mi kier a yega. Ta p'esei mi a bisa for delantá hende, tur hende ke bai defendé Dios. No, Dios kiko, e no peka, e no kiko. Wata, Dios e ta. Ami por, e, e misterio ei mi por splika be. Ta Dios e ta, paso ami, mi no tin niun parti divino den mi. E ta divino humano. Pens'é un ratu. Bon, nos tin ruman Ishma. Ora ruman Ishma kaba mi ta lesa un parti mas. Sí, ruman Ishma? Sí. Um, mi, mi ta kere manera e, e ruman a bisa ku Hesus a keda tras den tèmpel um, predikando riba palabra. Komo un mucha, no? Un mucha chikitu e no ta peka, pasobra esaki ta piká. E tin ku wòrdu instruí. E ta mira, e ta manera mi yu un dia a mira, e ta para mira su su tawela, mi tata, ku e ta feita. E promé bia ku el a por a yega na e ku e feita ei, el a feit bai feita su kara, pasobra mi tata bida lag'é preta aden, e kòrta tur su lep ku su kara el a kòrta. E no e no sa ku ta piká e kos ta, ta pasobra e ta mira e ko bo ta hasié. P'e tambe e por tambe por hasié. Ke me di pa un mucha chikí a mi ta haña ke mucha ta peka. Peka ta ora bo sa bon bon kiko ta bon i kiko ta mal. Ora bo yega na e mente ei di por pa di por parti bon for e mal. Pero na un mucha hopi chikitu e no sa ku esaki ta por ta Hesus tambe por ta ta hasi asina. Por ta, mi sa. Pasobra e e ta wòrdu instruí sí, pero e no ku e sa direktamente por el a nanse for for chikitu entre kiko esei e kos ke e ta pensa ei e ke ta bon òf malu. E ta wòrdu instruí poko a poko ora e yega na e nivel di por parti e bon for di e malu, segun mi. Pasobra e ta dan un mucha normal ka yora, ka kore, ka kai, ka hasi tur sorti kos tòg. Of no, of mi tene robi splika. No, e ta, e ta manera ruman Ishma a bisa, anto mi ke um, lesa tambe kon, kon Hesus ta kontestá nan tambe ora ku nan komo mayornan tabata busk'é. Mi ta baha mi man bek, paso of mi ta warda bo kaba lesa, te esei mi ta bai na dje, Spiritu Sí, Santu. sí, Amen. Spiritu Santu ta guia. E ta bisa an Lukas dos kuarenta i nuebe, Steven. Lucas? 2:49. Ke men di pa nos por mira tambe rumannan ku apesar ku e tabata mucha, pero e tabata sa su propósito akinan kaba. Anto el a tene na dje tambe. Lucas 2:49. 2:49 ta bisa, El a bisa nan, Pakiko boso ta buska mi? Boso no sa, boso no tabata sa ku mi mester tabata den kas di mi tata? Ke men, kiko el a kontestá nan? E mester ta den e kas di su tata. Ke men, e mester ta den e negoshi di su tata, un style di bisa, ke men den e trabou di su tata. Ke mende no ta malo el a hasi, ke mende si e mayornan tabata busk'é, mi ta kere einan e mayornan lo a komprondé, hey, bèrdat, Hesus no ta un yu komun, pero e tin un propósito, anto e sa tambe kua ta su propósito, anto el a kuminsá, e ta hasiendo su propósito tambe. Eigenlijk p'esei. No ta Tanki un. Joe, bo me a papia ke me a di e tin un proposito. Ta un kos normal ku mucha ta bisa, ey, bo sa ku mi mester ta den kas di mi tata? Pens'é un ratu. Ta mira Brother, bo mayornan yama bo. bo, Òf bo bo mester ma, ta ku bo mayornan. bo. Pens'é. Ah, ruman Glenda, sí, ruman Sí. Glenda. Um, precies e ei riba nan mi ta kere bai den e direkshon ei anto pero tambe mi por bisa aserka ku awe nos tambe mester sa ku Dios ta promé lugá, nos Tata Selestial. E e ora ku e yama nos, kiko por ta hende no ta komprondé. Pero awe tin bia nos no ta komprondé ku ta Dios mester ta promé anto kaba e e hende. E su mayornan tabata hende, pero su Tata Selestial tabata mester di dje einan n'e momento e por hasi loke ta hasi, el a skucha su bos. Awe ora ku nos ta wòrdu yamá pa sali for di den Babilonia òf sali for di meimei di nan òf hasi kiko paso Dios ta yama, nos tambe mester sa ku nos mester hasi e mesun kos. Esei e pide, e pide tambe mi kere pone serka. Pero e promé pregunta a preguntá a kontest'é e kontesta Ruman Sandra. E ta bèrdat. Dieskuater ta bisa, dieskuater bintiseis, kiko ta bisa? E bisa, Si un hende bisa ser bin serka mi i no odia su tata i mama i esposa i yunan i ruman hòmbernan i ruman muhénan, si asta su mes bida, e no por ta mi disipel. Esun ku no karga su krus i bin mi tras, no por ta mi disipel. Ke men, Nos mester laga tur kos, anto sigui Kristu. Sí, bo sa wou. Di no mama, no tata, no yu, no ruman, no nada. Ke men di Kristu na promé lugá, manera ruman Glenda a bisa. Wou, manera por ehèmpel, laga nos bisa Lot, ya, a pesar ku su kasá bira, òf nan bisa bira wak, e mester a sigui. Pasobra akinan ta Dios a bisa pa sigui, I ya, e ta stima su kasá, eigenlijk e tin ku take care pa su kasá, tur e kosnan ei, pero den e kaso aki, mi control Z. Sí, den e kaso aki el a, el a kos, el a sigui Dios, anto Luka a tene mi ku Lot tambe a sigui Dios. Anto wou mi kere ku e, sí. Sí, anto Santiago 4, 17, riba e punto ku Ishma a bisa e ora, e ta bisa, P'esei, pa esun ku sa di hasi loke ta bon i no ta hasié, pa e esaki ta kiko? Piká. Ok, despues esun ku sa di hasi bon, so ta bèrdat, ora bo wak bon, ora ku un hende ta chikitu, eigenlijk e e Bijbel ta bisa bo, spiritu di profesia tambe ta bisa bo ku e ta e mayor ta responsabel pa e yu tene un sierto edat, ke men di, laga nos bisa manera si bo wak asta kaminda Dios ta derotá siudat ku mucha, ku yu, ku tur, dikon el a hasié? Pasobra ya kaba e mayornan ei no ta bay bira mas. Entonces si e mayornan no ta bay bira mas, uiteindelijk e yunan ta bin men ko. Dus Señor Dios a wipe out e generacion. Pero ta tin caminda cu Dios a haci otro, pasobra Dios a mira otro. Te men di, Ami ta bisa i nannan, e mayornan ta responsabel. Esei mi a kuminsá bisa hoy, ku Maria mes no tabata sa tur kos komo komo hende. El a haña yu sí, pero oké, ta kiko e plan aki ta enserá? E mes mester a siñ'é. E mei nan a mira ku si. E ta e ta e ta siña Hesus, e tambe ta bin komprondé e propósito di Hesus tambe, no? Sí, pasobra si bo kue Lukas dos, por ehèmpel, wak, manera Nos a kue awor Lucas dos, kaminda e ta bisa ku Maria keda strañá, pero el a keda pensa riba e kosnan aki den su kurason. Anto di e e versíkulo ban di dje, tambe Maria keda bisa e men kos. Wak, mi kue por ehèmpel versíkulo 28, dos 28. E ta bisa ke men di e saserdote tum'é den su man. El a bisa, El a tuma su bras, el a benshoná Dios i a bisa, Awor, Señor, bo ta laga bo sirbidó bai na pas segun bo palabra, pasobra mi wowo a mira bo, a mira bo salbashon, i ku bo a prepará den presensia di tur pueblo, un lus di revelashon pa e paganonan, i e gloria di bo pueblo Israel. Anto wak awor, i su ma, i su tata i su mama keda strañá di e kosnan ku a wòrdu bisá di dje. I Simeon a bendishoná nan i a bisa su mama, su mama Maria, Mira, e yu aki lo ta destiná pa e kaida i pa e lantamentu di hopi hende di den Israel, na Israel, i pa un señal ku lo wòrdu kontradisí, i un spada lo traspasá asta bo mes alma. pa e pensamentunan di hopi kurason wòrdu revelá. Dus eigenlijk tur e konan aki tabata manera un wartaal pa Maria. Ta kiko nan ke bisa di Hesus aki anto? Bo manera dus i nan mi ta bisa Hesus ta humano divino bèrdat, pero e no a usa e ta Dios, pero e no a usa su divinidat pa nada. E mester a dependé, pasobra kòrda bon si e lo a usa su divinidat, Anto e ori Satanas lo a bisa ku ta. Ku e no ta fèr. Sí, e no ta fèr pasobra el a vense ku divinidat. Ku poder divino. Ku poder divino. Anto Hesus mester a, kòrda bon, e mester a bini komo e segundo Adam ku a a faya, komo e promé Adam a faya. I e komo di dos mester a vense den tur kaminda e promé a faya. El a bai nèt El a bin kaminda Adam a faya, einan el a pick up. Sí, pasobra e e problema no tabata ku Satanas ta bisa, ah no, pero Hesus no por faya. E problema ta ku Satanas ta bisa e ser humano ku bo a krea den perfekshon nan a kai. Ke meni hende no por warda bo lei. Anto e ora ei, Hesus tin ku bini komo humano den e mesun estado ku hende ta aktual, pa e por vense den e estado aktual ei. Anto e ora ei mustra ku e lei di Dios por wòrdu wardá. Anto, anto un kos, ki nut tin pa Satanas bai tenta Hesus si e sa ku Hesus no por peka? Ki, ki, e ta, e ta perde su tempu, toch? Si Sí. e bai tenta Hesus, e anto e sa, no, Hesus ta Dios, ai no, mi no bai perde mi tempu, pasobra Hesus ta Dios, e no ta bai peka. Anto e ora e no lo a tent'é pa e hasi e piedranan bira pan, e no lo a tent'é pa e buig ador'é, pa e bis'é, mi ta duna bo tur e reinonan aki. Anto e otro tabata ta, um, Wat tabata e otro otra vez? Ah, benta bo kurpa abou, benta bo kurpa abou pasobra e angelnan lo bin, lo bin um karga bo. Ke men, e no lo a tent'é niun dje tres bianan ei, si e tabata sa ku den niun e tabata pa bai kai. Ke men, el a bisa, ai no, laga mi laga Hesus pasobra e ta Dios, e ta bai kai tòg. E no lo a, e no lo a ni perde su chèns. Ke men di ta pasó Satanas tabata sa ku Hesus por a kai den piká, el a bai tent'é. Pero Anten ku tin. bo tin karni, bo por kai den piká. Ke men di bo por wòrdu ten tantu. Den bisa Sí, asina. tin Nos un. tin, nos tin tre, nos tin dos man, nos tin Dalis ku Carla. Anto mi ke sa un, um, ruman Soti su mic ta habrí tambe masha ora. Ora kaba, ora kaba. Bon, um, ruman, mi no sa ken ta promé, si ta ruman Dalis of ruman Carla. Laga, laga ruman Carla bai, um, Oh, numa wel. mi dilanti, pasobra tanto mi ta tende bo sa yama brua den e ku mi ta e puntra. Laga e bai, enton mi ta pensa, bon? Bon, bon ruman Carla. Sí, um, ta lo siguiente, um, moro bon dia. Bon. Um, mi ta comprende Sherwin su pregunta hopi, pero hopi, hopi bon. I um, loke Bijbel ta siña nos ta, loke Hesus tabata ta fo'i principio, el no a peca. Esei Bijbel ta bisa nos ke no a peca. Ku bo wak un, um, manera Steven a bisa, Dios a scoge e mehor mama pa eduke. Dus en tur kos ta sintá na e mayor. Tur Amen. kos ta sintá na e mama. Si bo wak Samuelito awor aki, e ta un mucha, el a subi riba su mama su skouder, el a subi riba su pia, e kosnan Hesus tambe a hasi. Pero e sabi dor di su mama ku ta eduk'é, ke no ta papia durante di e programa, e ta keda ketu. Maria tabata eduká Hesus den tur kos korektamente. I loke Beibel ta siña nos tambe ta ku ora ku un hende por distinguí entre bon i malu, e ora ei e ta peka. Pasobra si bo lesa den Deseado de todas las gentes mes, kaminda ta bisa e niñes di Hesus, e ta bisa e tabata sabí pa diserní e malu i fuerte pa resistiele. Dus, el a wòrdu eduká pa disernié i resistié. Mi a bai un programa na Inglatera, un mama ku su dos yunan. E manera kon e muhé tabata ta eduká e muchanan den e programa, ni un zonido no tabata sali. Dus e ta un karaktereigenschap di e mayor ke ta pasa over na su yu, anto esei ta bira e karakter dje mucha. Dus Maria eduk'é ku Maria su karaktereigenschap ku Spiritu Santu ku guiá di e angelnan, anto esei a bira Hesus ke no a peka. Dia ku el a sa ki ta bon i malu distinguié fo'i otro, e ora ei el a distinguié i e no a peka. Ta p'esei mi ta kere ku e ta 100% hende, ta loke Beibel a bisa mi, i mi ta para riba ku el a pasa den e mesun kosnan ku nos, Pero e no a peka, pasobra el a wòrdu guiá pa Dios, pa Maria, pa angel, p'e no a peka. Dus esei mi ta komprendé Sherwin, pasobra nos tur tin lucha ku mucha chikí pa eduká nan, pero ta stap pa stap segun bo guia nan, nan ta yega. I Hesus no a peka, Beibel a bisa. Danki. Amen. Danki ruman Carla pa e aporte. Hopi importante. Sí, ta tin un pida mi por djis, un pida djis pa mi bai e e koi me koi e parti aki um, pasobra si bo wak bon p'esei mi ta bolbe bai bek. Hesus a um, nan bisa Maria a risibí instrukshon for di e angel. Mira ku mi tabata sa presis kon hasié. Hopi di nos komo mayor ta hasi fout. Despues nos ta bin bisa homber nos no mester hasi asina ki ke yu of homber nos no mester hasi esaki of nos no mester hasi esaki su dilanti etcetera etcetera dus nos mes ta siña eh despues pero e ta mustra nos aki nanan awe nan bisa manera Sandra ta lesa e buki di child child guidance conduccion de niño ta hopi cosa ta siña de koe. Anto yori mesun ku Dios a duna Hesu ke men di Dios a duna Maria e angelnan pa instrué, Dios a duna nos awe e spirit di profesia tambe mandá dor di Dios mes pa nos por siña ei tal kos. Pasobra ta masha kome tin skibí den e buki, bo alimento, Konan ku bo tin ku hasi ku e mucha, ke men di tur e konan si nos. Hasta un parti bistimentu ta Sí, bisa. ke men hasta ora bo lesa tur e instrukshonnan den e buki Child Guidance, bo ta bisa e e ta den tur e konan aki nos a faya. Pasobra nos nos no ta ta temperante, e muchanan be a lansa intemperante, pasobra nos ta wak kiko, ata e mucha tambe ta desea kiko, ke men di tur nos akshonnan a pasa over p'e mucha. Anto einan nos tin bisa ku den e kaso di Hesus, Hesus tabatin e mihó edukashon ku mundu por a laga bisa a yega di duna un mucha. Anto huntu ku esei el a nanse yená ku e Spiritu Santu kaba. Esei ta e diferensia si E parti di e Spiritu Santu manera Bijbel ta bisa, el a Awor wòrdu bo ta sumá. papia, Stephen. Sí. Awor bo ta papia, pasobra wak, nos tin ku komprondé. Loke mi ke splika eigenlijk ta esaki. Wak es, bo por a lanta e mucha kon bon ku bo ke ku tur tur sorti diploma mes. Wak loke mi ke bisa bo espesial di Hesus. Wak ora el a bai e tèmpel. Wak kiko el ta bisa su mayornan. E koi ta normal? E ta normal loke e ta bisa su mayornan? Bosnan no sa ku mi mester ta den kas di mi tata? Un mucha ta bisa su mayornan esei, kaminda e mucha mester a bai kas huntu ku su mama ku su tata. Keme loke mi ke, e énfasis ku mi ke pone ta ku Hesus òf Dios ta un kaso hopi spesial. Fo'i tur kos, tur bon señansa ku el haya, kon ke te ata ate e ta siña su hendenan. Kemey, awor e Palabra di Dios ta bisa bo ku e palabranan ku Dios tabata bisa Maria ta keda den mente, ta skrudiá Maria su mente. Te na mi mi ta yega. Pasobra ta p'esei semper mi ta bisa, hende a keda defendé Hesus den enko, manera nos a diskutí awor aki. Pero Hesus ta un kaso spesial riba e mundu aki. Ei mi a yega. Eh, tin un par di nos bai ke e man. Ariba esei, aparte di tur esei, e kos ta kuminsá konta pa nos. Nos bisa, ke men tur eseinan nos tin mester, e edukashon, etsetera, etsetera. Pasobra ora ku e mucha krese malu ta nos falta. Te te kaminda ku e me por tuma e desishon i nan ta kai por dje. Pero tin un kos si, pa nos por, nos no pèrdè e liña dje kos, e ora ku e lokual ku nos ta studiando awor-aki e ta mustra nos, ok, Hesus a hasié, el a yega einan, el a biba, etsetera. Pero awor nos tin ku imit'é awor pasobra nos tur ta grandi, men nos awor tin un voorbeeld den Hesus awor pa nos awe bai hasi men ko. Bueno, ta p'esei Beibel bisa nos, loke a pasa, a pasa, ata tur kos a bira nobo. Ke men awor ki Dios ta hasi nos nobo nobo bek, komo si fuera nos nunka a peka, anto awor ta bisa ata e ehèmpel aki, Hesus. Samson su mama ku su tata haña tur instrukshon. Samson su mama ku su tata haña tur instrukshon. Ke a pasa Samson tòg despues? Bo a mira? Kiko a pasa tòg? Ta eskoho ta no. Sí. Tabata eskoho, ta p'esei nos a bisa piká ta un eskoho. Sí, sí. E ta un eskoho, el a skohe robes. Sam, Sam, koe mes Salomon tambe, el haña tur ko, tur e konai, Sabiduria. tòg el a skohe robes den tur e sabiduria ei, pero e ta keda un keuze. Ta keda un eskoho. Ta keda un keuze, enton e ora bo mes Hesus a skohe, paso e atrobe, mi ta bisa, e, e ta un voorbeeld. Me e ta keda un voorbeeld, anto Juan, tur, tur ta keda un voorbeeld pa nos awe, ku nos, ku no tin un, nan bisa asin, ku nos no por bisa ku, ah, e kòp bai asina pasobra ya ta hende nos ta. No, e tin, e tin, pasobra ata Dios a duna nos e Bijbel, El a duna nos spiritu di profesia, mi no ta kere Dios a duna child guidance por nada. El a dun'é eigenlijk pa nos por ta un bon mayor. Bo komo so, mi ta kohe un ehèmpel manera hermana Carla kohe. E dia sin ke e mucha a keda ketu ketu vòlg e servisio. Bo tin ora bo wak den iglesia wet, tin mucha no ta keda ketu. Tin mucha si ta keda ketu. Men tin un verschil somewhere, bo tin temperament, men tin algu ku esun a hasi mihó si ke otro. Nan pone asina. E men dice, e te keda un punto, pero mi bai pe mano, bai pe mano. Ruman Dalis. Ruman Steven, mi, mi por a punta dice esaki. Tin un vers, no? Ku ta bisa ku bo aktitut ta konta muchu mas ku e palabra. Tin un vers di dje, bo san sa di unda e ta? Bo akshonnan ta konta mas ku bo palabra, segun. Sí, vooral ora bo tin mucha chikitu, bo aktitut, bo manera di biba pa ke yu ta konta hopi mas duru ku e e palabra. Bo tin un E ta un cita vers di tambe. dje. Kòrda, den verso mi ta kòrda den un cita si. E ta bisa bo a bo loke bo ta Sí, hasi ta ya. grita mas duru ku loke bo ta papia. Sí. Sí, tin un kaminda ta bisa, eh, wara, e ta bisa, e ta bisa e asina si no. Ke men di manera hermana Ishma bisa, e ta No, bisa pa, algo por estilo si riba e, e richting ei, si. Sí, esei ta un dicho, un dicho ta, pero tin un versículo ku ta bisa, eh, nan, pasobra manera, den wak, nan purba kòrda e teksto, ku ta bisa algu den e direkshon ei, pero e no ta bisa e memenko. Pero sí tin un sita ku ta bisa, Proverbio, aviente ku no ya, sí tin un sita ku ta bisa e koi sí. Nos akshon ta papia mas, nos, sí, ku palabra. Sí, e sita, sí, sí, e sita lo mi tin bewak, hermano. E Sí, ta, e teksto ta bon, e ta bon. Ya nos ta keda sí, pega ainda. Bon, danki. e teksto Danki. Nos sí. aña ta bon. Awel, bo, bo. Ta tin otro man tambe. Eh, y papia dal, ta dal ese tin un papia hoy. Sí, um, um, Steven dal bai numa pasobra laga pasa kada bes ku si un ta splika anto esun bula den ranka aki ranka allá e kos ta sali for di mi mente. Bai dal bai ku otro ruman. Mi ta Dal ba mi un man ronchi anto bin bek. ora sí despues mi ta bin. Dame un dique caótico, sí. Sorry. Bon, Heibert. Kier a bisa ku e lokual ku kos ku a bisa ku Jesus, pero aki nan ta bisa bo ku ora nan ora e mayornan mira nan a keda asombrá i su mama a bis'é, Mi yu, ta kiko e kos ku bo a hasi? Anto despues ora e ku te mente e mama ku su tata ta busk'é tur ranshá, Jesus a bisa nan, Pakiko boso ta buska mi? Boso no sa ku den mi den kas di mi tata mi mester ta? Ma nan no a komprendé loke Hesus a bisa nan. Juist. I nan no. Nan no a Anto komprendé. despues el a bai Nazaret bèk ku nan, e tabata obedesido na nan. Su mama warda tur e kosnan aki den su kurason tambe. Hesus a bira grandi, krese tambe den sabiduria. E tabata bon mirá tantu serka Dios komo hende. Bon mucha. Sí, bon mucha obedesido ku tur ku. Juist, juist, juist. Tremendo. Bon punto, Heibert. Un punto ke mi eigenlijk e parti ku Heibert a menshoná hoy ta ku e echo ke ta den e tèmpel Anto el a bisa ku boso no sa, ta eigenlijk te mayornan no a komprondé e asuntu. Pero no ku Hesus a hasi un mala mucha bai, ta nan no a komprondé e asuntu, pero ora No, el a no, no bai. komprondé. So no sa. Juist. Eso mester sa, no? Juist. Anto den e e otro parti ku Heibert a lesa, sigui lesa, e ta bisa ku e tabata obedesido na nan ora ku el a Sí, bai den e otro obedesido. konan. Juist, juist. Sí, Tremendo. Parti, no. Sí, danki, danki pa e punto ei. Ah, bon. Algo? Abrí? Por a bisa algo? Sí, sigur, sigur. Aha, e tekst ku mi ruman Heibert ta kue awor ei ta hopi bon. Sí. Pasobra sí, pasobra wak Hesus bèrdat tabata for di den barika su mama e tabata yená ku e Spiritu Santu, e grasia di Dios tabata riba dje. Pero si ta esei so tabata konta, anto e ora ei kualkier mama òf tata lo por a kri'é. Pero esei no Juist. tabata e kaso. Dios a mira ku e tabata tin mester di instrukshon. Hiba un bida moralmente akseptabel pa duna gloria na su Tata. Anto p'esei el a dun'ele mayornan ku por a hasi e trabou ei. Awor, konforme e edukashon ku e tabata haña, E tekst ku herma, brother Heibert a kue awor ei ta klave, pasobra e ta bisa, Jesus a krese den sabiduria i estatura i den grasia pa ku Dios i hende. Ke men di, su bida tabata wòrdu santifiká pa su eskohonan ku e tabata hasi. Awor, den Den Proverbio 21, Djesun e ta bisa tambe ku te asta un mucha chikitu ta konosí pa su echosnan, sea ku e ta, e ta bisa, no, e ta bisa, Even a child is known by his deeds, whether he does is pure and right. Ke men, te hasta un mucha ta konosí pa su echosnan si loke ku e ta hasi ta puru i korekto. Ke men, e mucha ta yega na un etapa den su bida ku atrobe e tin ku skohe kiko e ta bai hasi. Anto tin ora tin ehèmpel ku bo ta mira riba bo mes bida den loke a sosodé, pasobra na mi bisa ku den nos famianan semper e alkohòl ta tei, semper e alkohòl ta tei den e famia. Ami a lanta den un kas kaminda enter ora bai tin bòter serbes riba mesa. Kier sa brother Euseida tambe a konta su testimonio bia pasá ku el a bini masha bunita mes, kaminda ta ta su kas ta ta manera un bar. Anto su, su, su mama ku su tata, dor ku nan tabata masha bon hende, pero nan ta sa mihó, anto pa haña sèn nan ta ta bende, nan ta, nan ta tin e kas manera un bar, no? Pero e mucha hòmber ta bisa ku nunka, nunka, nunka el a purba bibida. Ta un eskoho ku el a hasi. Dios tabata dun'el e konvikshon ku e tabata obedesé. Ami tambe. Mi mi tata tabata un persona alkohóliko i mi mama tambe ta ta gusta dal su drinks. Pero ami nunka den mi bida mi no a gusta e kos ei. Apesar di e ehèmpel robes, kompletamente robes ku mi a haña, pero tòg Dios a warda mi dje asuntu ei, anto el a yuda mi pa skohe pa tin un manera ku nan ta bisa bo ta skohe bo ta siña no pa ehèmpel, pero bo por siña tambe pa kontradesí e malu. Esei tambe ta un ta un manera di siña. Manera hermana White ta bisa, ora nos mester saka forsa for di e kobardia di otronan. Nos mester ta spièrtá ora otronan ta na suño. Esei tambe ta un manera di siña. Pues esei ta un enkurashamentu anto. E parti di e santuario aki kòrda bon, Dios su kamindanan ta den e santuario. Keme si Hesus a hasi algu ku nos no por hasi, anto no tin sentido anto pa e wòrdu ilustrá den e santuario. Fe ora mustra loke Hesus a skohe pa hasi pa por tabata un bon mucha, anto eri nos tambe por siña nos yunan i nos yunan tambe por skohe pa obedesé Dios. Amen. De parti ku ruman Sotis a bisa e ta bèrdat di bo por siña, ami ta bis'é mi ta ami ta wak den mi ta wak nan mi ta wak mi mes den nan spil òf den un spil. Dus mane mi, loke mi primonan a hasi, mi rumannan a hasi, ami no a hasi ele. M'a purba di no hasi ele, anto nan mi bisa asina. Asina mi tambe ta mira mi mes den nan, anto mi ta bisa, no, esaki mi no ke hasi, esaki mi no ke hasi. Anto asina m'a siña ke men di bo por siña bèrdat, asina manera ruman Sotis a splika. Juist. Mi kier djis ku un teksto Lukas 1, 6. Nos tin ruman Poppy ku ruman Glenda tambe. Ah, ok. Nos ta laga nan bai anto despues nos ta bin ku e. Sí, ruman, nos bai ku ruman Poppy promé. Sí, e tópiko a sigui bai bai bai, pero mi ta bisa tòg. Bròder Steven nan bai pasa riba dje. E ehèmpel, e ta bisa Hesus tabata divino, pero el a tene na e Tata. Esei no ta un ehèmpel pa nos awe? Amen. E ta un ehèmpel. P'esei Bijbel ta bisa e e e di bisa e e wendruif, dus ami ta e palu di wendruif. E tekst di Bijbel, e mata di wendruif. Dus si nos keda pegá na Hesus, nos ta duna fruta. Pero si nos no keda einan pegá, nos ta bai wòrdu Corta tira afó. Dus ami ta, ami ta tuma esei como un ehempel, nos mester keda na dje. Tene na Amen, dje. amen. Bai na dje tur ora. So ta es Amen. por libra nos di tur cos. I eso Amen. ta duna nos loke nos tin mester tambe. Ruman Glenda. Sí, mi ta bolbe bin bek atrobe. Sí, e e e parti kaminda ku mi ta kue Juan unu, diesinku, di e parti di kon Juan ta bisa di Hesus, e ta duna testimonio di dje, e ta grita bisando, Esaki tabata esun di kende mi a bisa, Esun ku ta bin despues di mi ta mas ku mi, pasobra e tabata eksistí promé ku mi. Anto e ta sigui papia di dje asina ku pasobra su di su plenitut nos tur a risibí i grasia riba grasia. Anto si mi bai wak ken Juan tabata ta, bèrdat e ta hende meskos ku nos sí, pero nos ta mira den Lukas unu ochenta e ta bisa i e yu, esei ta Juan, a krese i a bira fuerte den spiritu. Amen. I e tabata biba den e desiertonan i te na e dia ku el a presentá públikamente na Israel. Dus, el a sigui krese. Anto, si nos wak tambe kiko Hesus a bisa Nikodemo, ku si un hende no nase di awa i spiritu, dus e parti di spiritu bèrdat ku rumannan a menshoná ei, esei ta esei ta hopi importante. Anto, e spiritu semper ke yuda nos, pero ta un eskoho si nos ke laga e bira krese den nos, bira mas grandi, mas fuerte den nos, pa nos por haña, o segun ku nos ta krese, e spiritu ta bira fuerte, nos no ke hasi piká. Nos ta bira, ora bo bira fuerte den spiritu, piká ta bin si pa bin tenta bo, pero. Bo no ke hasi, anto te na ora ku bo hasi piká mes komo hende, bo no ke pa esei keda riba bo, bo ta konfes'é i bo ke sali di dje i bo no ke hasié mas. Ke men di e parti di spiritu ei ta hopi importante, pero no laga nos kita afó si bèrdat manera ku rumannan a bisa ku Hesus ta divino. Mira kon Juan a bin ta testifiká di dje ei. I i e ta esun ku a purifiká tèmpel tambe aki na mundu kinan. Promé ku el a muri mes. Ke men di, el a kana riba awa, el a hasi kiko. Ke men di, ta e a bin bin trese esakinan tur. Promé ku esei ta tin e konnan ei. Pero un kos si Elia ta ta un ya kaba na bisa e tipo di dje of ta e ento el a bira antes e tipo. Nos a mira si ke men di pero tur e konan ku a wòrdu hasi nan einan tabata pa medio di e Spiritu Santu. Amen. Sí, pa medio di e Spiritu. Mi kere ku e dice e Lucas 1, 6, e ta bisa, I tur, i nan tur dos tabata hustu den bista di Dios, i tabata kana ireprochabel den tur e mandamentunan i ordenansanan di Señor. Kimen papian di nan di Zakarias ku Elisabet, kimen atrobe den un skohementu pa via ken Juan tin ku bai nanse, no ta via ken ku ta. Pasobra atrobe, ora bo lesa di di Juan tambe, tambe ta un instrukshon el a haña kon pa guia Juan. Pasobra e ta tin un trabou, e ta tin un trabou grandi di hasi, dus awendia tambe nos ta mira ku si ta nos ta mayor òf nos ta bira mayor, ta un trabou grandi. Entonces e mucha ei, ta p'esei e Espíritu di Profesia ta bisa, e e kas ta e promé kampo misionero, e ta bisa hasta ku si e mama por ehèmpel no mester manera bai wòri ku na promé lugá ku hey ku mester tin bai wak tantu hende p'e p'e gana pa Cristo ei fo, e ta bisa e promé ke tin ku gana pa Cristo ta su yu. E bo mira kon importante e edukashon ta, anto ken Dios a skohe pa e mishon ei. Laat nos bisa si den e kaso di Hesus aki i tambe di Juan, ta hende hustu Dios a skohe, ku ta kana den e mandamentu, anto souiso nan ta guia yu den e mandamentu. So nan mes ta obedesido i souiso nan ta siña yu tambe Obedensia. Dus esei mi kier a bisa. Eigen ta un kombinashon di hopi hopi kos ku a buta ku e kos tabata un éksito al final. I e ta laga ei pa nos tambe komo un ehèmpel, pasobra Dios den e buki di Child Guidance mes e ta bisa bo ku nos mester ta nos yu su promé maestra, ke men nos no mester manda nan skol, pero nos mester siña nan na kas. Anto, di manera ku nan por haña e karakter di Kristu. Pasobra ora nos manda nan na skol, nan ta bai siña karakter di e jefrou, pasobra nan ta ku e jefrounan bintikuater shete. Anto ta loke e jefrou bisa nan ta siña i hasi, i abo ta bin ta un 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 straño bo tin den bo kas, pasobra ta un par di ora bo ta kuné, anto bon ta rebon ta bai konosé bo yu. Anto loke kontemplá e otro muchanan tambe ku ta bin ku diferente karakter, t'esei e ta bai bira. Anto p'esei ta bisa nan te na un sierto edat bo mester keda eduk'é na kas, kaminda su karakter ta formá, anto e ora e ta sigui bai den den otro hende. Ma eigenlijk tur e konai ta, p'esei ta bisa tur e konai ta akshonnan ku ora bo tuma nan e por hiba na un éksito, pero si nan no t'ei Sowieso ta bai tin buraco cu enemigo ta drenta. Amen. Sí. Steve, bo sa cu den e den e parte cu nos a lesa hoy, e ta bisa tambe cu Jesus no a bai e scol dje rabinonan. Juist, Nan otro tabata cosa. siña um, cosnan di Dios, nan tabata siña dichonan di hende. Ta p'esei e mama mes a cuid'é, a gui'é na cas. Juist, juist. Pasobra wak, e parti ei ta hopi importante Anto p'esei mi a yega trese den un dje lèsnan tambe kon importante edukashon ta. Pasobra ora bon Roma, un di Roma su kosnan ta, un di su parti fuertenan ta edukashon, skol. Te men di, laga nos bisa, Roma sa, òf mihó bisa Vatikano sa, ku si e por hiba un mucha skol, su skol, su edukashon. Nan ta bai bira di dje. Si, el a gan'é kaba. Ke men abo ta bringa dje aki banda ku saba skol, ku kiko, ku saba sabat, ku kiko, pero e ta guiando bo yu djaya gewoon. Pasobra uiteindelijk ta den su korte bo ta bai sirbi. Ta e ta ke men pasobra anto tur e muchanan manera nan ta bisa, ah nos ta bai Hulanda bai studia, nos ta bai kiko bai studia. Uiteindelijk pa ken bo ta bai traha? Pa Roma. Ken su edukashon bo tin? Di Roma. Ki bo ta anhelá e konan di mundu, bo ta anhelá e Sí, konan di shelu. anto Hesus eigenlijk ni Juan no a bai e skol ei, apesar ku ta un skol kristian, òf laat nos yam'é awor aki, apesar ku ta un skol adventista den e tempu ei, nan shelu no a rekomendá nan pa bai. El a rekomendá nan nan bai e homeschooling seka su mama, Apesar di e skol kristian, Bel di no bai seka bo mama so einan mi ta bai eduka bo. Pa bo haña edukashon paso si Hesus lo a risibí òf Juan lo a risibí un edukashon ku mesklá ku siñansa di hende, nan lo no a kualifiká pa e mishon. Dus Hesus tampoko pa su mishon, Juan tampoko pa esun di dje. Si nan lo a bai e skol di e fariseonan. E ta hopi importante edukashon. Mi kier a. Ya, hopi bia nos ke pa nos yunan por haña un un diploma rekonosí, tur eseinan, pero na final nan alma ta na peligro. Anto esei hopi bia nos no sa komo mayornan, pero ora nos haña sa esei nos tin ku pidi Dios yuda nos, pordona nos Pasobra e propósito ku Dios ke pa nos yunan ta pa nan ta mishonero. Esei ta e berdadero propósito, pasobra den esei nan lo ta na kaminda pa e pa nan por pa nan por bai shelu. Nan hibando otro pa bai pa yuda pa bai shelu, nan tambe ta yuda salba nan mes almanan. Dus. E ta un fallo ku ya nos ta hasi, pero Tin e nos man tin a ku bai. pidi Dios yuda nos. I e man a bai. Awor ken ta prome ruman, na mi wak um, ruman Dalis. I pa ruman Dalis no brua atrobe laga nos un chance. Sí. Sí. Mi ta den brua aki, pero laga mi laga mi um, bisa mi mi loke ku mi kier a bisa, no? Sí. Skuchando um, rumannan papia, ke men si bo wak bon, apesar ku Hesus tabata speshal, anto ku el a bin komo guia, mi na mi forma di mira, anto ku nos mayor, so, ya, na kaminda bo a bira mayor, bo no ta sa mihó, ke men Dios ta asina bon ku tòg ke el a duna nos chèns di bira mucha chikitu bèk den sentido di duna nos e chèns di nase di nobo ku ta bira mucha chikitu anto yena ki kosnan bon ku tòg ku por ta apesar ku mi no a guia mi yu korektamente ku mi tin oportunidat tòg ku mi por mustr'é riba e kosnan ku mi tampoko no tabata sa, anto esun ku ta bini si bo tin ku lant'é pasobra dikon awo baña sa. Tambe awo Dios por husga bo ku bo sa, anto si bo keda sin hasi el'e, anto kiko ta e konsekuensia? Pasobra bo baña sa, anto awo tòg bo no ta hasi el'e. Anto mi un pregunta otro ta, den e child guide ku rumannan ta papia di dje, ke ta bisa laga pasa den tempu di Hesus e no a bai skol di e, ami bisa di fariseo no, so mi ta kòrda e nòmber awoki bon mas, anto awoki ta te na kuantu edat paso un tin edat so pa laga pasa bo ta bisa awor t'e tempu no, mene un style bosan tin Samuelito te ki edat e ora ei bosan ta mand'é ifonan pa e bay a haña e edukashon kon ta laga pasa sa otro kosnan ku ta pasando ku nos aki tempu di nos a siña ora nos a bay skol. E child guide ta siña e parti ei, te na ki edat laga pasa bo por mand'é e skol di romanonan, por ehèmpel. Bo pa mand'é skol di romano, e ta bisa, ya, ta bisa, bo ta bisa rekomendá pa bo bai un skol adventista, pero manera nos ta mira awor aki, Tur ta di mix. Skolnan adventista a bira kasi mes, ya, bo ta bisa praktikamente mesun kos. Anto nos a kuminsá, Samuel a kabia hasi tres aña, ku sinku aña e ta obligá pa bai skol. Pero no Elena White ta recomenda cu shete aña, ocho na bo ta laga bai un school. Pero nos ta haciendo informacion pa nos por haci homeschooling cune. Anto cu nos por haci te cu su, ban bisa, te cu su 18 aña. Ban bisa na ora que ta bai universidad. Un style. Así por. Eigenlijk por, pero nos tin cu busca e caminda. Juist, pasobra na, na mi, mi ta interrumpí bo. Hopi hendenan ta bisa cu no por, pero si bo no busca bo informacion bo no, no, bo no sa. Anto nos a tuma contacto pa colmo Ruman de Groot, su casá, que me, e señor, e mucha muher Naomi, su tata ta e a, a bay, nan a bay te dilanti, dilanti hues, pa nan a bringa e kaso pasobra nan kier a hasi homeschooling ku nan yu, anto nan nan mester a bai te dilanti hues of nan mester a bai sera of paga sinku shen euro den e tempu aya ku ta hopi sen, pero nan a gana e kaso. Anto ke men di si bo una bes bo disidi bo ta hasi homeschooling ku bo ku bo yu, bo ta hasi tur bo bo mami sa bo ta buska tur bo papelnan ku tur bo konan ku bo tin mester, Bo, nan, nan, nan tin ku duna bo e, um, e, ban bisa, e permit pa bo hasiele. Dus no ta asina ku nan ta bisa no, bo no por hasiele, bo tin e derechi, bo, bo tin e derechi pa hasié. E kos ta bira fefelu ta ora ku bo hinka e yu na skol òf na un opvang, ya einan ya kaba nan ta registr'é, anto yori einan bo ta bai tin mas difikultat pa e yu, pa bo por saka e yu fo'i skol. Pero una bes ku e no a bai skol nunka, e ta mas fásil pa bo haña e e e e permit. Anto bo ta bisa pa bo, dor di bo geloof, nan ta duna bo tambe pasobra no tin un skol ku ta kuadra ku bo ku bo geloof. Anto nos tin un adventista akinan, pero e ta te na Utrecht. Anto nan no por bisa nos ambos an bai te ayanan, anto nos ta biba na Adelir, ke men ta un ora i kore tur dia, e no ta bai. Sorry rumannan, tin na Tilburg tambe dos famia, anto mi konosé e zuster Celeste Hof ku ta e arts, el a bai ku su muchanan mi kier sa te na mavo, pero bo mester tin e kapasidat, nan tambe tabata dos famia ku nan ta isigí pa traha huntu si un mama kai afó. Pero men nan tin na Hulanda aki si. Sí, ok, danki. E ta bon pa bo Sí, Ke informashon. Ta tuma e informashon. Mi por bisa algu? Na Kòrsou aki tambe, dikon mi ta bisa por? Pasobra mi tanta su bisiña, e e mayor ta ta duna lès, mi ke sa den arte, anto el a hasi homeschooling ku su yunan. Te na grandi, awoki tur dos ta na havo, ke me El a haña permit, pero awor ke ke bolé saka nan fe habu p'e mes sigui, pero el a haña permit, nan ta kontrolá kon ta bayendo ku nan, anto e muchanan su kapasidat asina haltu, asina bon, anto ku e muchanan tur dos ta den havo, ta dos mucha hòmber, anto awor aki m'a komprondé ku e tin gana di saka nan p'e mes sigui ku nan, apesar ku e ta un den arte, ta duna lès na skol komo arte di ku e pintamentu mi ke sa. Ja. E me ora e por. E ta, e ta, e ta mas, e ta mas rekomendabel pasobra e mucha no ta bou di un stress, e no ta kuye mucha rondó di dje. Ke men di e ta otro. Ora bo hasi homeschooling kuné bo sa no por kere, pero Samuel a kabia hasi tres aña, anto e ta lesa, anto e ta lesa fluent ke men bo ta bisa ta komportá. Pero e nos mes Promé a ku tres keda, aña. si promé ku tres aña el a kuminsá lesa. Anto nos a djis siñ'é par di kos básiko, anto e e e e el a siña kaba. Ke men mi ta bisa si bo hasiel anto bo hasiel un un manera leuk ke mucha, e ta bin siña. Anto e ta si e ta bai tin mas interes tambe ku ora ku e ta manera bou di un ami no sa bou di un preshon ku esei ta na skol ora bo ta bou di preshon ku bo tin ora pa bo siña bo tin bo tin yen mucha rondó i bo bo tin hopi bia bo tin bèrgwensa di papia kesei na bo no ta ekspresá. Dus mi ta kere ante manera ku Dios ta guia bo komo mayor tambe e ta otro ku e mucha ta bin ta mas sabí tambe. Bueno, tin un Yei. parti, un parti ku Dalis a bisa e ora, mi kier a djis touch, ta e e parti mi nos a menshoná tambe promé, ku Dios a duna nos oportunidat Anto laat bisa pa bo ta mane un mucha bek awo siña e ta hopi bon pero un kos tambe nos tin un sa si ku tin be dor di tur e bagashe ku bo a bin kuné bo bo tin un chèns souiso pa bo lanta tene di nobo bai pero e e bagashe ei no ta fásil bo ta kita bo dje. No. Laat bisa bo tin kustumber mi ta ku ehèmpel kustumber di bebe Come bebe, come bebe, te me awa no, nos bisa of juice of whatever, come bebe no ta djawe pa Miami so si ta ka por ta kite. Pues e kos ta den bo, bo a wordu educa asini. Bo mene dus ta pesey semper ta bon pa pa mayornan cristiano anto siña con nan aki fe chiki anto mane pasobra ora ke yu mes kohe e tin un e tin un base E por tene riba dje ku ta mas fásil pa e por kana den e kaminda di Dios ku ora ku e ta roekeloos en ta awor tin bai haña su pat riba e kaminda di Dios. Ku men e lucha ta bira mas steif ainda ora ku ya nos tin hopi mal kustumber, hopi mal karakter, hopi mal kosnan ku nos tin bai skaf, Dios tin bai skaf nan. Dus e ta rekomendabel semper, pero ya, Dios ta hasi milager. E por ta, e por cambia nos tur, Dios tin e poder ei pa transforma nos, pero es e recomendabel ta si pa e educacion. Sí, anto pa colmo tambe brother Steven, e no a pone edad. Te meen No. cu nos caba cu ta tin un bagage asina, asina grandi, anto bo tin mei por ta tende cu trinta y pico aña, ochenta aña cu un bagage. Pero e no a pone un edat ku bo por bira mucha chikitu bèk. Anto esei ta e parti bon di di Señor. Ke men kada hende e ta dependé di dje ku e ta wòrdu transformá. Basta bo ke. Pero e oportunidat t'ei pa mi bira chikitu bèk, anto pa mi kana bini, anto tiki tiki laga e bagashi kai, pero ku su yudansa. Pasobra bo so no por. No. Ok, te esei mi ker bisa. Danki pa e Sí. e oportunidad. Ruman Natalie, anto despues ruman Sineca. Glenda ku Sineca. Ruman Natalie. Sí, un felis mente, rumannan. Danki Felis igual. Sí, dankjewel. Um, mi ta kera, nou yo a komi por bisele. Um, Steven a menshonele e jesuitanan Nan a bini ku e asuntu di skol. Anto nos ta biba den un sistema. Anto esei tabata tambe e bedoeling pa mantené nos den e sistema. Juist. Anto e problema di nos awe, nos ta adikto na e sistema. Pero danki, danki pa Dios mes ku el a duna nos un profeta. Anto el a duna nos awor akinana pa nos, nos tin ku wak djawor akinan padilanti ku tur e konosementunan ku nos tini. Solan ku nos keda den e sistema, nos ta keda ku e problema aki. Señor ke saka nos for di e sistema. Anto ora ku nos sali for di e sistema, nos por tin éxito den loke ku e profeta di Señor ta ta duna nos pa ku lantamentu di nos yunan, zèlf e grandinan. Pasobra laga bisa asina ki e muchanan grandi dor ku e kans por ta asina ki ku dor ku mi ta dependé riba mi manera di humano, mi pensamentu humano, Òf kisas mi no na yega na informashon ainda, mi ta tene na dje, mi ta tene na e sistema. Anto mi no ta sali. Pasobra ku nos ta hasi preparashon pa sali, anto e ora ei nos preokupashonnan ta bira ménos. Anto Señor tabata sa delantá ku nos ta bai haña nos den e kosnan aki. E tabata sa delantá ku e kosnan di mes nos no por mira. Pero ora ku bo wak, e ta un kos masha kompliká mes. Bo keda den sistema kinanan, hopi bia e mayornan tur dos ta haña nan tur ku bai traha. Mi ta kòrda. E kos aki na 85 m'a bini Hulanda, por ta 86. Anto m'a haña un un statement, anto mi ta tin ku defendé. Anto m'a skohe, m'a skohe esun di mayornan ku ta bai traha, anto sí, mayornan ku ta bai traha, anto ku e lantamentu di mucha. E tabata gewoon na skol, hè. Mi ta tin por ta dieseis aña misschien, indertijd. Dieseis, algu den e direkshon ei. Ta kòrda, mi a bin 85. Anto mi a gana e tema, òf bo bisa asina aki, mi a haña ocho punto, pasobra mi mester a defendé e punto ei. Mi a haña ocho algu, pasobra mi a defendé tot en met. Anto mi ta bisa sigui for di e tempu ei, ya, mi no tabata adventista ainda, mi a defendé e pento, e, e, e punto ei. Wak, ku, kon mi por bisa? Nos por bisa kiko ku nos ke, e maskapei aki ta duen nos pa nos por biba di un tal nivou. Anto esei ta pidi ku e mayor, e mama tin ku bai traha. Pasobra bo ke tal kos. E maskapei ta eksigí. E ta keda eksigí di nos. Ora bon ta e hendenan aki a krea e kos aki pa mantené mantené nos den dje. Anto kiko ta kiko ta? No ta kochi awor aki nanan. Anto e bedoeling ta, e problema ta ku esaki ta e e vangnet ku nan a traha pa tene nos aden te na final. Anto ta p'esei ta asina difísil pa tuma distansia for di luho, for di e sistema. E ta kos chikitu, mi ke pa mi yu tambe ta hort erbij. Of mi yu ta lanta ke idea, mi tin ku hort erbij. Ke mende bo ta gewoon keda den e e e netwerk aki. Dus Dios duna nos sabiduria kon pa nos por tuma eskohonan korekto pa e tempu ku ta nos dilanti, pasobra no ta masha mas. Amen. Esei mi por na wak ku mi ta tin algu mas, ya esei mi ta mantené p'e. Masha masha danki ruman Natalie. Alstublieft. Ruman um, Glenda. Sí, rumannan, pordona mi, pero dor ku a m'a laga algo atras, anto m'a puntra mi pregunta, mi ke mende ora m'a kabi papia, m'a hisa mi mama mesora, pero nos a sigui bai, pero tòg mi ke bisa, pasobra mi ta haña tòg ta importante. E loke ku m'a laga atras e ora ya ta ku algo masha bunita ku ora ku Maria ku Elisabet a bishita a bishita Maria, anto el a bisa Maria asina aki, Di unda mi ta meresé esaki ku mama di mi Señor ta bin serka mi? Ke men di, Einanan nos por mira kla kla ku e parti di e e e Señor ku ku Cristo ta. Tambe e parti ku e yu, yu di ken Cristo ta. Anto den Marko Hesus mes ta puntra, e ta bisa na Marko 12, 35, I miéntras ku Hesus tabata siña e hendenan den tèmpel, el a kontestá i a bisa, Dikon e sa e eskribanan ta bisa ku e Kristu ta yu di David? Pasobra David mes a bisa pa medio di Spiritu Santu, Señor a bisa mi Señor, Sinta na mi man drechi te ora mi pone bo enemigunan bou di bo pianan. Otro ora, ora ku el a drenta den tèmpel, Tambe pasobra e tabata bai snoa tur tur djasabra. E tabata siña nan, ke men ta ku e mester ke tabata siña ta bou di nan, pero e mes tabata siña nan anto ta tin un kaminda ku el a lanta para anto ku el a bai lesa nan a dun'é e buki el a habri e buki anto el a el a lesa di Isaías e spiritu di Señor ta riba mi pasobra el a ungí mi anto el a lesa anto ora ku el a kabi lesa el a bisa asin'aki Ah no, pero ta importante, importante pa nos sa si te e predicamento de evangelio, proclama libertad na presonan, duna libertad na esnan oprimi. Des tur esakinan Dios a bisa pa e traha nan kuné, ke men traha p'e, hasi esakinan p'e. Dus e tabata traha hunto ku Señor. Anto ora el a sera buka e e buki el a bisa el a bisa el a duna nan bek anto el a bisa awe e scritura aki a keda cumpli boso dilanti. Dus tog el a keda tras mi rumannan sorry un ta pa mi bolbe bolto e asunto pero mi ta haña ta hopi importante pa nos keda mira mane rumannan a bisa caba cu e tabata special. E tabata spesial. E tata Yu di Dios mes ka bira karni. Anto, fo'i aki bou kaba, e ta tin sierto kosnan ku e mester a kumpli kuné fe promé ku el a muri. E tabata kumpliendo ku nan, e siñamentu di e hendenan, anto e milagernan ku el a hasi. Tur e kosnan ku el a hasi ke men di e tabata spesial. E Spiritu Santu ta e hopi importante ku ora nos hañ'é tambe, ta esei ta esun ku nos laga guia nos, ku ta nase ku ta bin di Dios mes, Cristo mand'é pa nos, nos tambe por hasi el. Sorry ku mi a bole bir'é, pero mi tabata haña importante pa mi a kaba sera e pida aki, pasobra mi a lubid'é. E ta bon, Ruman. Pasobra mi tin un parti ku ta papia di esei tambe aki nan, net mi dilanti. Ruman Anne Samuel. Ruman Natalie ta ta tin man hisa? Esei ta man bieu. Mi tin un pida chikito esaki pa mi Sí, bisa. e ta man, e ta man bieu sí, pero Sí. mi ta kere bisa algu. Sí, laga mi, laga mi kaba un pida ya mi no ta keda atras, e pida aki, sorry, e ta bisa na Lucas 33 tambe, e spiritu malunan ta tin un spiritu malu a bis'é, Mi sa ken bo ta, esun santu di Dios. Te hasta spiritu malu a mir'é, ta sa ta ken e ta. Bon, mi ta lag'é te kina awo, sí mi ta kla, rumannan. Sí, ruman Natalie. Sí, mi ta mooi kort. E parti ku nos ruman a kabi trese, Glenda, e ta hopi bunita, p'asina nos ta mira tambe ku Dios den tur kos e ta hasi un preparashon. El a, manera Hesus mes a bisa, el a bai, el a bai prepará. Di antemano, promé ku e mundu akí, ku nos por a kai, Señor a hasi un preparashon. An tambe, ora ku Hesus ta tin ku bin nase, tambe Señor a hasi un preparashon den Maria. Señor a prepar'é pa e tempu ei. Dus, Señor ta hasi semper un preparashon, manera awor aki tambe e ta el hasi un preparashon, pero esei ta nos tin ku bisa ya na dje, pa asina nos por enkontrá kuné, pa asina nos famianan por ta protehá, pa asina nos por kana den e integridat di bida manera e ta pidi nos. Ke men di, Señor semper di su banda el a proveé, el a hasié. Den nos kaso, nos tin ku bai di akuerdo kuné p'esei por tuma lugá den nos bida. Esei mi ta kere maña bunita e parti ku Glenda trese. Danki. Amen. Danki ruman Natalie. Mi ta lesa un parti Anto nos ta sera ku esaki, pero pa mi bisa rumannan, nos a keda tòg na e promé parti di e bida di Hesus, keme nos no a bai na e otro seis partinan ku nos tin ku bai den dje, manera nos a keda na e promé, dus ainda nos falta Cristo batisá, tentá pa laga bira piedra bira pan òf laga piedra bira pan, tentá pa ofresé orashon di presunshon, tentá pa bai a kambio pa gloria, i a prediká e lei i miserikòrdia. Nos no a bai den eseinan, nos ta bai den dje otro siman, pasobra nos a keda na e Prome parti ku ta bisa e bida di of ya, Kristu nase meimei di bestia. Nos ta keda einan. Dus nos un bai masha den dje, pero nos ta purba di bai den, sigui bai den dje otro siman. Mi ke sera ku e parti ku ta bisa e angelnan a keda asombrá di e plan glorioso di redenshon. Nan tabata wak ku atenshon kon e pueblo di Dios lo a risibí nan yu, bistí ku e mantel di humanidat. E angelnan a bini na e tera di e pueblo skohé. E otro nashonnan tabata kere den fábula i tabata adorá diosnan falsu. Pero e angelnan a bai na e tera kaminda e gloria di Dios a revelá i e lus di profesia a bria. Nan a bin sin ser mirá na Jerusalèm. Nan a aserká esnan ku mester a eksponé e orákulo òf e profesia sagrado na e ministernan di e kas di Dios. Ya a anunsiá na saserdote Zakarías e proksimidat di e binida di Kristu, miéntras e tabata sirbi dilanti di e altar. E Prekursor ya a nanse, Dios esta Hesus, i su mishon tabata koroborá pa milagernan i profesianan. E notisia di su nansementu i e nifikashon maravioso di su mishon a manifestá. I sinembargo, Jerusalèm no tabata prepará pa yama su Redentor bon biní. Mi ke laga rumannan ku e parti aki pa e keda den nos mente. I mi ta rekomendá rumannan tambe pa bai lesa e kapítulo kuater di Deseado de Toda la Gente, kaminda nos por mira e bida di Hesus. Anto otro siman nos por komentá tambe riba e parti aki, kada un di nos por duna su aporte i nos por sigui siña krese tambe spiritual. Mi ke gradisí na kada un di e rumannan tambe ku a partisipá den e les, a trese tèks di Beibel, komentario i ku asina nos tur por a studia huntu. Amen. Ruman Sotis? Sí, hopi dushi, hopi dushi. Danki na e i na yu. Ku huntu nan por a instruí awe meinta. Tabata tremendo, bèrdat rumannan? Amen. Amen. Nos rumannan Amen. Amen. tabata Sí, nos kier a enkurashá bosnan. Mi sa ku na Hulanda no ta posibel, pero djaweps anochi tambe nos tin repaso ku ruman Alicia. Pues bosnan ta wèlkòm esnan di Kòrsou pa por subi den e Zoom pa shetor di anochi. Bon, bueno, pero nos ta keda te akinan anto. Sí, nos Laga nos otro tema ya mainta ku poder espera di un Dios. palabra di orashon, si boso nos no hasi orashon. Sigur, sigur, danki pa kòrda mi, mi ruman. Eri, bo ta laga Steven hasi orashon, to despues bosan ta despedí bo. Sí, Steven, bo ta bin hasi orashon? Sí, Steven ta bin hasi orashon. Nos ta despedí. Tende mingolito a papia. Lesa ta lesa ta papia di ta lesa e altar. E tambe ta lesa Bijbel. Sí, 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 completo. Bueno, we gaan eh, bidden, Sammy. Goed? Ik nos ta bij reza. Tata di amor, danki Señor pa e les tremendo ku nos huntu por a studi'é, tres'é huntu. I asina, Señor, ku nos por a siña mas di e bida di Hesus, pa asina nos por aplik'é tambe den nos bidanan kontemplando Hesus. Awe, Tata di amor, nos por wòrdu transformá den Su imágen, den bo semehansa. I tambe, Señor, pa nos por optené e karakter aki di Hesus. Nos a mira hopi fayo den nos. Nos a mira algun kosnan ku a bai robes den nos edukashon. Pero, Señor, nos ta gradisí Bo ku pa grasia Bo ta salba nos. Apesar di tur kos, nos tin oportunidat nobo pa sigui Hesus, pa bira mucha bèk, manera Bo Palabra ta siña ku si nos no bira manera mucha, nos no por drenta Bo Reino. Dus nos ta bira mucha pa siña di bo, pa krese den den grasia, den bista di hende i tambe den bo bista, pa asina ei, Señor, nos por representá bo bèrdat dilanti di hende i tambe, Señor, na e angelnan, mirando e poder di Cristo obrando den nos, transformando nos dia a dia, kresiendo den santifikashon, ta bo deseo pa ku nos. Danki, Tata. Nos ta pidi tur esaki, o Dios, konfiando den e poder di e sanger di Cristo Hesus. Amen. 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 Danki, Bendishon. rumannan. Bendishon. Felis dia. Amen. Igual. Da boso Amen, tambe. amen. Danki. Amen. Danki. Masha danki. Aha. Felis dia, rumannan. Felis dia. Da, Amen. doei. Ayo. Kòrda sábado awor si nos ta na Land van Noorwijk. Pensá ku ta na Hulanda Ah, anto. sí, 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 sí. Sábado awor ta kandela kandela na Land van Noorwijk. Mendi. E ta riba Zoom. Amen, amen. No, riba Zoom Riba no Zoom. ta. No, no. Sta live sí via YouTube, pero no via Zoom. No stay, no stay. Danki p'e les. Bon, bon, doei, Amen. doei. Dushi dia, mi rumannan. Ayo, dag Ayo. Samuelito, dag. Ayo. Glenda, doei rumannan. Doei, doei, bye bye. Doei. Tot Tot ziens. Tot ziens. Tot ziens. Sotis, tabatin e host. Tabatin ku sera.